Nou al fer dal mix kwi avek laviann. Zot kapav servi laviann mouton, swa laviann agno. Bon, zot pran enn bol dal tipwa, enn bol lanti avek enn bol lanti rouz. Ninport lezot dal si zot kapav mete, zot lav li. Lav li bien sinp, met delo ladan. Lerla zot brir li bien avek zot lame. Ler sa delo la, zot zet li dan enn container. Sa mem delo zot servi, zot aroze. Zot lav li set, wit kou, hein. Mo fini lav enn set, wit kou. Si ena bebet, sa li fini sorti. Ala, sa mem bebet nwar la fini sorti. E sa se delo potasiom, zot kapav aroze ar bon delo. Lerla zot ranpli zot deksi ar delo, enn teknik mo pe larg zot. Zot les li koumsa tranpe pandan 20 minit. Lerla, ler zot pou soufle li, li pou vinn lakrem. Les li tranpe. Kouver zot dal, les li repoze enn 20 a 30 minit. Next step, zot fini dezel zot laviann. Zot pran li, zot met dan tempo, pa met delwil nanye, pa met delo nanye dan tempo la. Gete la, mo fini met mo laviann, kouver li. Servi sa dife la, les li soufle enn sel kou. Sa disan laviann ki'nn reste la, zot met li dan sa delo ki zot ramase la pou zot aroze. Enn bon fertilizan, hein? Ala, li'nn soufle enn kou. Get laviann la kouma ete la. Li'nn larg so delo ek so lagres tou ansam. Bon, nou pa pou servi sa delo lagres la. Nou pou tir laviann la. Ebien, mo pe fini tir tou mo laviann, mo met li dan enn resipian. Ala. Sa gra la, delo la, zot zet li. Met li dan sa delo zot pou al aroze la. La, mo tempo inpe gra plin ladan, nou lav li. Bon, sa step la, zot pa neseser fer, savedir zot pran delo, zot met zot laviann tranpe ladan. Kifer mo fer sa, mwa, mo anvi tir tou so delwil, pou koumadir, mwa, mo konsom mwins delwil. Me enn ta kamarad, si zot anvi pa fer li, kapav pa fer li. Sa se opsionel sa, hein. Dakor? Donk sa delwil la pe flote. Mo pa anvi flot dan mo kari, mwa. Lerla zot pran trwa a kat karot, zot sot li koumsa, karot bon marse la, sa pou 3 liv mo'nn aste. Sa se mo dal ki mo ti met tranpe. Zot met tou dan zot tempo. Ala. Epi la, nou fini met li, la zot met zot delo. Delo, zot met enn tipe anplis. Ala. Savedir zot bizin met omwin sa fonder delo la lor, si zot met zot lame lor sirfas dal la. Met zot karot lor la, koumsa, sa groser la. Met enn kwiyer edmi disel, pa boukou, ala, otan disel. Kan get li la, mo laviann ki mo'nn met tranpe aster, mo'nn fini kwi li. Zot pran li dan zot lame, zot met li dan zot tempo la. Gete la. Mo pe minimiz gra dan sa reset la, mwa. Ala, sa delo gra la, zot kapav rezet li parey, kot zot ramase pou aroze. Get kouma li ete la. Aster zot kouver zot tempo, les li soufle trwa kou. Alim zot gaz for pandan 5 minit, lerla zot diminie li, zot amenn li koumsa. Ler sa dife la, soufle trwa kou. Ala, mo delo, li al dan mo pie piman. Get komie piman mo ena la, zoli zoli piman. Pe apandan, trouve la, get piman ki groser, bann zenn, piman pe vann ser kot mwa, piman bon marse. Mo met li dan mo brinzel. Mo met li dan mo karot. Sa se plantasion karot dan bak, get sa, mo'nn gagn gro gro karot. Me mo pa pe ras karot la, mo pe esey fer sa gagn fler pou mo gagn lagrin. Bon, inn gagn vwem anplis lor pie. Alor, ki pou fer ar sa vwem la, sa li opsionel, mo pou al met li dan reset la. Mo kase inpe. Sa inn gagn koupe li vwem, mo plante boukou mwa. Kouma gagn. Gete la. Mem bann vwem la, plin pa fer nanye, la, zot pou met li dan tempo, li pou bien kwi li. Bon, sa step la, li opsionel. Ler mo'nn gagn mo bwem lor pie, sa se mo'nn gagn otan bwem, mo met li ladan, pou pa fer gaspiyaz, parski mo ena boukou. Ouver zot tempo, met li ladan, met bwem la ladan. Les li kwi zot. Referme, parey, soufle trwa kou. Dife la res parey la, res soufle trwa kou. Epi la, fini soufle trwa kou. Get kouma li'nn vini andan la. Aster nou pou tir sa karot la. Separ karot la, met li enn kote. Les karot la refrwadi, tir sa dal mix la, met li dan enn resipian. Aster zot blend zot karot, fer li vinn enn bon pire. Pran zot tempo, pa met delwil, met zot pire karot ladan. E la, zot pran enn kat, sink elaiti, met li ladan. Sa li opsionel. Si to ena gastrik, to pa neseser met zepis lapoud. Nou kapav pran enn tipe zepis alim ladan. Mande dan sos sa, masala alim, dan sipermarse. Zot kapav mete, hein. Ale la, met de kwiyer. E la, vir li bien. Bes zot gaz, sinon li pou sot-sot partou. Zot met enn kwiyer disel ankor. Parski li fad, zot gout li, si li fad, zot met enn kwiyer disel. Lerla zot met zot dal ladan. Ala. Met enn tigit delo ladan pou ki li pa kole anba. Korek la? Vir li bien. Apre, met zot dife for pandan 5 minit. Lerla, kouver, lerla, fer dife la vinn koumsa pandan 2 minit. Soufle enn sel kou, pou li pa kole anba. Ala, linn soufle enn kou. Ala, get kouma linn vini, ek li pa'nn kole anba, linn vinn bien zoli. Vir li bien, tou zot dal inn bien kwi. E ladan zot pou remarke sak kou zot pou tire, gete, zot pou gagn laviann pe sorti. Sak kou zot pou tire, ena laviann pe sorti, parski mo'nn servi enn liv laviann ladan. Aster zot kapav fer li. Gete kouma linn bien zoli, so texture, e li pa wile nanye. Nou pou manze ar dipin, zordi samem mo dine zordi la. La, enn ti dine. Li bien bon, sa fer mo deziem bol ki mo pe bwar. Sa reset la, mo'nn aprann sa avek bann kamarad ki res Pakistan. Bannla, ler zot kwi dal, zot met poul ladan, swa zot met agno ladan, zot met boukou kalite laviann ladan. Alor, sa kamarad la, li kontan fer barbel li. Savedir li kontan fer miskilasion. Li bwar enn bol gramatin avek enn bol aswar, samem tou li fer boukou lexersis ek osi perdi pwa. Alor, linn explik mwa ki sa dal ena boukou protein, to met enn laviann ladan, protein ankor, to fer enn keto diet. E alor, si to anvi perdi pwa, to manz zis enn porsion, swa de porsion koumsa dan enn zour, ase la pena pou tous lezot zafer. Disik pa bizin manze, e gra, esey minimiz gra dan to manze. E koumsa, to lekor pou res plis fit ek to bann misk pou form pli bien. Alor, aprann kwi, inn desid pou perdi pwa, mo pe esey sa bann teknik la, mo pe share sa avek zot. Espere to aprann kiksoz ar mwa lor aprann kwi, keep like nou, keep follow nou, ek motiv twa, gard to lekor pli fit. Bye bye e ciao.